a lu ai chyoi pra ban sa laban nhtoi rai u ga, ngu na KBC Japan hpung masha, hpung kanu kawa yawng hpe kabu gara shakram dat ai re. Dai ni wa anhte KBC Japan nawku hpung a ndai Sara Kawa Yuda dan MBC masat i hku na anhte Karai Kasang hpang de si shang nawku daw jau ai lamang rai nga ga ai. Rai jang ya ndai kaw e, Sara Kawa Yuda dan hku na shi ka da ai, shi a kraw hkrat ga si ni le i, mali manga ram nga ai, ndai hpe kachyi mi anhte hti n-gun la ga, ngu na saw shaga mayu hku re. Ya, ndai gaw anhte ndai MBC kaw na shagun dat ai laika rai majaw gaw, Myen hku ka da le i, Myen hku ka da rai majaw, Myen hku sha ngai kachyi mi hti dan na re, ndai Sara Kawa Yuda dan a shi a kraw hkrat ga si ni rai nga ai, anhte jawm madat n-gun la ga ngu na shawng ga saw mayu hku re. Nambat langai gaw ndai ga hku ka da na nga yang, အို ဘုရားသခင်၊ ကိုယ်တော်ဟာ ကျွန်ုပ်နဲ့အတူ ရှိပါလျက်နဲ့ ဘာဖြစ်လို့ ဒီလောက် ပြင်းပြတဲ့ ဒုက္ခဝေဒနာကို ခံစားနေရတာလဲ။ ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် ngu na i shi ka da hpe anhte mu lu ai. Ndai Sara Kawa Yuda dan hte Sara Kawa Jan i, Adoniram Judson hte Ann Judson yan hku nna, ndai zawn re na anhte Myen mungdan de du sa wa let, Karai Kasang a mungga hpe hkaw tsun ai i, mungga nli jahkrat re na, sasana magam bungli hpe galaw lai wa aten hta e, ru yak tsinyam tsindam kaba lang hte lang hkrum hkra lai wa sai lam hpe e, shan hkawng a labau mabyin ni hpe anhte hti yu shaloi chye lu ai i, ram ram wa n hkam n jan lu na zawn re, du hka tsinyam kaba ni hkrum lai wa sai, sara kaba hte sara jan yan rai nga ai. Dai majaw ndai kaw tsun ai i, ကိုယ်တော်ဟာ ကျွန်ုပ်နဲ့အတူ ရှိပါလျက်နဲ့ ဘာဖြစ်လို့ ဒီလောက် ပြင်းပြတဲ့ ဒုက္ခဝေဒနာကို ခံစားနေရတာလဲ i de hku, shi grai hkam sha na shi tsun ai. Rai timung, ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် nga i, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang a matu sha she n rai yang gaw, hkra di i tawn kau da na, grai pyaw ai shi Amerika mungdan e mai wa mat na rai nga i, rai timung shi jahtum du hkra shakut sharang lai wa sai, ngu ai hpe anhte ndai kaw madat n-gun la ra na rai nga ga ai. Rai jang, ya matut na, awan naw ka da na nga yang, ဘုရားသခင် ကတိတော်အတိုင်း မြန်မာနိုင်ငံအဖို့ ရှေ့အနာဂတ်သည် ထွန်းလင်းတောက်ပနေသည် nga i hku, ka da hpe mung anhte mai mu mada lu ai hku re, shakut sharang re na, mungga nli hpe gat re gaw, mungdan htawm de hpang la Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadang dan dawng na lam hte seng ai hpe, ndai hku rai na, myit shingran mu tawn ai, dai hte maren mung dai ni rai wa nga ai, ngu ai hpe, anhte mu mada lu ai hku re, rai na, Chyum laika gale nga aten hta shi tsun ai ga, hpa baw rai ta nga yang, ကျွန်တော် စာရေးနေစဉ် မျက်ရည်ကျခဲ့ရသည်။ ကျွန်တော်ရဲ့ ကြီးမြတ်ဆုံးသော တာဝန်မှာ ဧဝံဂေလိတရား ဟောပြောဖို့ ဖြစ်ပါသည်။ သို့ရာတွင် သမ္မာကျမ်းစာကို ဘာသာပြန်ဆိုခြင်းမှာလည်း ခရစ်ယာန်ဘာသာ မြန်မာနိုင်ငံ၌ တည်ဆောက်ရာတွင် အရေးအကြီးဆုံး ဖြစ်သည် nga na i tsun da. Dai majaw ya, Sara Kaba Yuda dan hku na gale da ai, anhte Myen Chyum laika hpe mung grai rai na, manu dan dik ai hku na jai lang let, dai ni Madu Yesu Hkristu a sasana magam amu ni hpe grai re hku na awng dang ai hku na, anhte jawm galaw lu nga saga ai hku re, rai na, 23 naw nga kaw na 31 mi hpe hti na re. သခင်ခရစ်တော်ကို နှလုံးသားထဲမှာသာထားပြီး အများသူငါရှေ့မှာ ငြင်းပယ်ရင် တပည့်တစ်ယောက်လို့ မခေါ်နိုင်သေးဘူး၊ nga tsun ai. Anhte Yesu Hkristu hpe gaw lu la sa, hkye hkrang la gaw hkrum sa, i, rai timung, dai lam hpe e, i, kaga, Yesu a lam n chye shi ni hpe n lu tsun dan, n hkaw dan lu ai rai jang, kaman sha rai na, rai nga ai, ngu ai hku na i, dai hku tsun da lam anhte mu mada lu ai hku re. Dai majaw, sara kaba Yuda dan hte, sara kaba Jan yan hku na gaw, Karai Kasang hpe tsawra kamsham ai hte rai nna, Madu Yesu Hkristu tsun ai matsun ga i, mungkan de pru sa nna, amyu baw shagu hpe sape shatai na, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi hta e baptisma jaw na lam hte seng ai hpe e tsun da ai, matsun maroi ga ni hpe mung madat mara hkan nang hkan sa rai nna, sasana magam amu kaba hpe gun bai shachyen ja lai wa sai, sara kaba Yuda dan i, sara kaba Jan yan hpe anhte myit dum rai nna, dai ni nawku lamang hku na anhte chyawm galaw nga ga ai re. Dai majaw, anhte sara kaba Yuda dan kaw na, anhte kasi yu rai na, sasana magam amu hta e mung, makam hte matut na shanglawm gun bai daw jau sa wa ra na lam rai nga ga ai, ngu na ga nhpaw hta tsun mayu hku re. Rai jang, dai ni na anhte mungga ga baw hta lakap rai na matut na i, Karai Kasang a mungga hpe e anhte jawm hkam la sa wa ga. Rai jang, anhte mungga ga baw hta makam masham ngu ai lawm ai, mungga matsun nga hte maren ngu ai lawm ai, madat mara hkan nang hkan sa ngu ai ga si ni lawm ai. Rai kaw e, anhte shawng nnan makam masham ngu ai hte seng ai hpe jawm yu yu ga, ngu hpe kam nga ga la i. Anhte malawng maga tsun nga ai gaw, garai ni yawng a garai hpe anhte kam ai, hpan da Madu Karai Kasang hpe kam ai, jahtum jalai hpung shingga arawng tsang hte hpring tsup ai Karai Kasang hpe kam ai, ndai hku rai nga ai. Rai na ya, mayat anhte jawm hti sai Ningpawt Ninghpang daw ba 17 kaji 1 hta Karai Kasang Abraham hpe tsun ai ga hta e, shi gaw jahtum jalai hpung shingga arawng tsang hte hpring tsup ai Karai Kasang re, dai majaw shi a man hta hkum tsup ai hku na asak hkrung hkawm sa nga u, ngu ai hku na matsun da lam anhte mu lu ai. Rai jang, langai mi nga gaw, anhte Pru Mat Wa laika daw ba 20 hpe hti yu shaloi gaw, ndai gaw anhte tara kanu 10 hte seng ai lam anhte mu lu ai. Dai gaw Karai Kasang tsun da ai lam langai mi nga ai, shi a lam hpe shi tsun da lam nga ai. Karai Kasang gaw n su n nawn loi ai Karai Kasang re. Shi a matsun ga hpe n madat jang, shi hpe n kam jang, ndai kashu kasha aprat aban masum mali du hkra, ndai ari jaw ai Karai Kasang re, ngu na tsun da lam nga ai. Dai majaw gaw, ya dai ni anhte ndai Karai Kasang hte seng ai lam hpe tsun ai shaloi, anhte malawng maga gaw, Karai Kasang gaw grai e, hpung shingga arawng tsang hte hpring tsup ai, tsawra myit hte hpring tsup ai Karai Kasang re ngu hku na anhte tsun ai lam hta, langai mi gaw, Karai Kasang gaw nachying hkrit hkungga ging ai Karai Kasang re ngu ai hpe anhte n mai malap ai. Grai e hkrit hpa Karai Kasang re ngu ai hpe anhte kalang lang malap kau ai. Ai tsawra myit kaba ding ai Karai Kasang re ngu hpe anhte madung tawn tsun rai na, dai kalang lang Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte n gawn n sawn di wa ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw hkrit hkungga ging dik ai Karai Kasang re ngu ai hpe anhte myit dum ra na lam rai nga ga ai. Ding re Karai Kasang hpe anhte kamsham let asak hkrung ai ni rai nga ga ai. Dai majaw gaw, tsun ga nga yang gaw, dai ni ndai anhte Karai Kasang hpe kamsham let asak hkrung lu ai majaw, anhte a asak hkrung lam gaw grai e chyeju hte hpring tsup ai asak hkrung lam re ngu ai hku na anhte tsun lu ai. Anhte kam ai Karai Kasang gaw myi shawng daw dat tsun ai hte maren, hpung shingga arawng sadang, jahtum jalai hpung arawng sadang hpe hpring tsup ai Karai Kasang, matsan dum chye ai Karai Kasang, mara dat ya chye ai Karai Kasang, tsawra myit kaba ding ai Karai Kasang, garai ni yawng a Karai Kasang, hkrit hkungga ging htum ai Karai Kasang ngu ai i, ting rai Karai Kasang hpe anhte kamsham let asak hkrung lu ai. Dai majaw, shakawn ra nga ga ai. Chyeju hpring dik ai asak hkrung lam hpe anhte hkam la lu ai lam re, ngu ai hku na anhte n-gun la ra na lam rai nga ga ai. Rai jang, lahkawng ngu na daw hta e gaw, ding re anhte jahtum jalai hpung arawng sadang hte hpring tsup ai, hkrit hpa Karai Kasang hpe kamsham let asak hkrung ai ni, dai Karai Kasang a matsun maroi mungga hte maren anhte asak hkrung ra ai, ngu ai hpe n mai malap kau nga ai. Karai Kasang a kashu kasha ni anhte rai saga ai. Karai Kasang matsan dum ai majaw, anhte a mara ni hpe dat ya rai nna, Yesu Hkristu shi a asai hte mari la da sai, shi a kashu kasha ni anhte rai nga ga ai. Karai Kasang a ndai shingkang shingwang kata hta anhte asak hkrung ai ni rai nga ga ai majaw gaw, anhte yawng gaw anhte myit ra ai hku na asak n mai hkrung sai, ngu ai hpe mung anhte myit dum ra ai. Karai Kasang myit ra awng sharawng ai hku na, Karai Kasang a mungga matsun nga hte maren sha she anhte asak hkrung ra ai, ngu na anhte myit dum n-gun la ra na lam rai nga ga ai. Rai jang, anhte Karai Kasang a mungga matsun gaw anhte a matu gade daram wa mai kaja nga a hka, i ndai hpe anhte yu yu ga. 2 Timohti daw kaba 3 kaji 17 hta e gara hku ka da na nga yang, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu, akyu rawng nga ai, nga na tsun ta i. Dai majaw, Karai Kasang a mungga matsun hte maren anhte asak hkrung ai rai yang, anhte asak hkrung lam ading sha rai na re, anhte asak hkrung lam gaw dinghpring ai, kangka ai, san seng ai, chyoi pra ai asak hkrung lam hta rai rai na, Yehowa Karai Kasang a man, masha man hta i anhte arawng lu, myi man pa lu na lam rai nga ga ai, ngu ai hpe, anhte myit dum n-gun la rai na, Karai Kasang a mungga matsun nga hte maren, asak chye hkrung na matu, anhte galoi mung n mai malap nga ai. Rai na, Shakawn Kungdawn daw kaba 19, kaji 7 hte 8 hta mung hpa baw tsun da ta nga yang, Yehowa a tara ra n rawng ai rai nna, myit masin hpe shalan shabran ya ai. Yehowa a sakse tengman nga ai rai nna, myit n su ai ni hpe hpaji jaw mu ai. Yehowa a jep ai tara dingman nga ai rai nna, myit masin hpe kabu shangun ya nga ai. Yehowa htet da ai ga asan apra rai nga nna, shinggan myi sha hpe jahtoi ya nga ai, nga na i tsun da nga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga matsun gaw, shi hpe kamsham let asak hkrung ai ni a matu mara nachying mai kaja lam re ngu ai hpe e, anhte mungga ni hku na chye lu ai. Kaga mungga ni mung law law naw nga hku re, rai jang ya, mungga matsun nga timung, Karai Kasang hkang da tara nga timung, Karai Kasang a hkang da ai tara hpe nyet kau nna, kabai kau nna, ndai kaga langai ngai a i, shing rai Satan wa a aga hpe hta la nna hkan galaw re shaloi gaw, anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta yubak tsinyam, n hpru n mai, n shawk n kap, n manu n tsawm n htap re lam ni du pru chye ai i, ga shawng Adam hte Ewa a asak hkrung lam i anhte asan sha mu wa chye ai i, Karai Kasang gaw hkum galaw hkum sha i, ngu na hkang da lam nga ai. dai sun kata kaw na kaja hte n kaja hpun kaw na asi hpe hkum sha ngu na tsun da timung, Satan wa, wa ahpyawp, wa gunglau rai shaloi gaw, Karai Kasang a ga hpe kabai kau nna, Satan a ga hpe mahtang kaja shadu nna, galaw kau ai shaloi gaw, tawt lai kau ai shaloi gaw, Adam yan Ewa a asak hkrung lam, shaman chyeju ginlut mat ai. Mi gaw tsa lam sadang 100 hpring tup re kaw na kaman madang de du mat ai, ngu wa hpe anhte mu lu ai. Ya, ndai ga shadawn rai nga, kaga lam ni law law naw nga, dai gaw, anhte dai ni jawm hti sai ndai 1 Samuela, daw kaba 11 kaji 22 hta, hkawhkam Shawlu hpe, ndai Samuela tsun shadum ai, daru hta ai ga hta, ndai lam ni lawm ai, ndai Karai Kasang a ga hpe madat let asak hkrung ai ngu gaw, mai kaja dik ai lam rai. Sagu la, sau dung sagu la hta grau na manu dan ai, grai, anhte shinggyim masha asak hkrung lam, Karai Kasang hpe kamsham ai wa langai mi a asak hkrung lam hta, Karai a ga hpe madat let asak hkrung ai daram, ahkyak ai lam kaga n nga sai. Dai majaw gaw, Samuela gaw hkawhkam Shawlu hpe hta ai, daru ai, dai shawng hta hpa baw byin ai majaw, dai hku tsun a ta nga yang, Karai Kasang gaw ndai Israela amyu sha ni hpe, wora Amalek masha ni hpe gasat shangun ai. Amalek masha ni shawng daw hta Israela amyu sha ni hpe roi rip sat dat ai lam galaw lai wa, dai hpe Karai Kasang gaw matsing da nga, matsing da na ndai lam gaw, ndai Amalek masha ni hpe mahkra shamyit shatsai kau na matu, ndai hkawhkam Shawlu hpe shi gaw matsun tawn ai. Hkawhkam wa kaw na hkawt, dusat dumyeng ama chyangai kaw na hkawt, langai mi hpe mung n ngam i, shagrawt kau na hku matsun ai rai timung, Shawlu a hpyen ma nkau mi gaw dai hku n hkan galaw ai. Shawlu dai hpe chye ai. Shawlu dai hpe chye ai. Rai timung, shi mung dai hte hpawk hpawk i rai na, Karai a matsun ga hpe n madat ai, n hkan galaw rai shaloi gaw, Karai Kasang gaw ndai Shawlu hkawhkam wa hpe, Shawlu ngu ai wa hpe hkawhkam aya dang da ya hpe myit malai lu ai, nga na i shi gaw dai hku tsun ai hku rai nga. Dai majaw, hkawhkam Shawlu gaw ndai Karai Kasang a ari hkrum ai rai majaw gaw, Karai Kasang gaw shi a hkawhkam aya hpe kalang ta wa i n dawm kau ai rai timung, shi hta e gaw ndai Karai Kasang a Chyoi Pra Wenyi hpung shingkang n dung mat sai, n lawm mat sai rai majaw gaw, dai hpang daw de anhte Shawlu wa lam hpe yu ai, hpa galaw timung n byin n tai mat ai. Karai Kasang gaw hkawhkam Shawlu hpe ap da ai ahkang aya mahkra e, chyeju mahkra ndai Dawi a lata de ap kau sai rai majaw gaw, jahtum e gaw anhte hkawhkam Shawlu gaw matsan mayan rai na hkrat sum mat wa lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw mi tsun ai hte maren, nachying e hkrit mai ai Karai Kasang re, hkrit hkungga ging ai Karai Kasang re, shi a matsun ga hte maren n hkan galaw jang, shi hpe n kam jang, shi gaw ari jaw ai, ari kaba jaw chye Karai Kasang re, ngu ai, anhte ndai tara kanu shi hpe jaw ai shaloi shi tsun da ai mungga nga ai. Dai majaw gaw ya, Karai Kasang hpe kamsham let anhte Karai a matsun ga nga ai hte maren, hkan sa asak hkrung galaw na lam gaw anhte a lit rai nga ai. Anhte a maga de na anhte galaw ging ai lit hpe hprai kau jang gaw, Karai Kasang a ari, Karai Kasang a dingnye, anhte hta, anhte a dinghku ni hta, anhte a amyu matu mara ni hta e du pru nna anhte mayak tsinyam kaba hkrum nna, anhte a asak hkrung lam chyeju ginlut mat wa lu nga ai, ngu ai hpe anhte sharin la na rai nga ga ai. Dai jang jahtum, madat mara hkan nang hkan sa galaw ai, ngu ai lam hte seng ai hpe, anhte kachyi mi bai yu yu ra na re. Rai jang ya, madat mara ai hkan galaw wa i, mungga matsun na hte maren hkan galaw wa ngu ai hta, anhte makam masham ngu ai ni ga shawng e na yu ai, Petru hte shi manang ni 40 jawn let i hkawm re ai ten hta, Yesu Hkristu gaw hka ntsa lam hkawm na shanhte hpang de du wa ai, nga i, mabyin langai mi nga ai. Ai shaloi gaw, hkaleng ni mung grai hta nga ai i. Ai shaloi Petru gaw kaga sape ni hta manu mana lak lai ai i. Zet ma zet ting dai makam masham ngu mung kaba ting ai wa gaw rai nga ai. Rai jang, shi gaw Yesu hpe tsun ai, Yesu zawn zawn re na i, Yesu hpang de shi hka ntsa lam hkawm na sa wa na yaw ngu hku i tsun nga ai. Dai gaw anhte mabyin hpe ntsa lam tsun ai sha rai nga ai. Shaloi Yesu gaw sa wa rit i, shaloi Petru gaw kaja wa i, li kaw na pru re na, hka ntsa lam hkawm na Yesu hpang de sa wa nga. Mi nan daw gaw hpa n ra, rai timung, shi makau grup yin hkaleng ni hpe yu re shaloi gaw, hkrit myit rawng wa re shaloi gaw, shi a makam ayai mat wa. Dai aten hta e, ndai Petru gaw hka de lup wa magang mat wa sai, lup si mat wa na hku rai sai. Dai majaw Yesu gaw shi hpe matsan dum na, bai sai la i, bai hkye la i. Ya ndai gaw hpa baw tsun lu ta nga yang, anhte Yesu hpe kam let asak hkrung ai ni hkrai gaw rai nga ga ai. Shaloi n dum shami re hku na i, mungkan hte seng ai lam ni hta e anhte a myit ni dai de du mat wa re shaloi, anhte a makam masham n di n da rai wa chye ai, i, yawm mat wa chye ai, makam masham hten mat wa chye ai, tsep kawp i ayai aya byin mat wa chye ai, shaloi gaw anhte a asak hkrung lam hkrat sum mat wa chye ai. Ai dai majaw gaw, Yesu hpe chyu sha azi yu let, Yesu Hkristu a mungga matsun nga hte maren i, sa wa rit, i, Yesu hpang de sa wa rit, ngai hpang de sa wa rit, ngu na anhte yawng hpe Yesu Hkristu Karai Kasang gaw shaga nga ai. Dai ding re aten hta e, anhte kaga lam ni hpe sawn taw nga ai, myit taw nga ai rai jang, anhte du mayu ai bandung de du wa lu na lam n nga ai, ngu ai hpe i, anhte myit dum ra na lam rai nga ga ai. Rai jang, anhte madat mara hkan sa galaw ai ngu ai hta, ya anhte shinggyim masha hta ndai hku byin chye ai. N dum shami re hku na wa i, anhte ndai marai langai ngai a sumpu kaw shang rawng hkrup ai baw le i, anhte byin chye ai le i, lam amyu myu a majaw le i, lam amyu myu a majaw, shi lai sai aten hta ngai hpe karum da a majaw, shi lai sai aten hta e ngai hpe ndai hku lam madun la a majaw, ngu ai baw le i, shaloi gaw, shi tinang hpe karum da wa, tinang hpe lam madun la wa i, dai wa a ga hpe n lu lai ai baw le i, dai wa a sumpu kaw wa shang rawng hkrup rai shaloi gaw, anhte galaw ging ai hpe n galaw mat ai baw, tsun ging ai ga hpe n tsun gwi mat ai baw i, anhte hta byin chye ai i. Ya mi shawng daw da tsun sai i, Adam hte Ewa Satan a sumpu kaw shang rawng hkrup rai shaloi gaw, n di n da nga na tsun wa sai i, Karai Kasang shan hkawng hpe jep ai shaloi gaw, Adam gaw Ewa shi hpe agaw jaw ai majaw re, Ewa bai rai jang gaw, nang hpan da ai lapu a majaw re, ngu hku i, hkra nga shan hkawng gaw Satan wa a sumpu kaw shang rawng hkrup sai ga rai nga i. Dai majaw, shut ai mara nga jang mung, gwi gwi yin la baw n rai mat sai, dai dai rai mat wa ai. Dai majaw gaw, anhte madat mara hkan nang hkan sa galaw ai ngu da, Karai Kasang a mungga nga hte maren, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, anhte madat mara hkan sa galaw rai yang she, anhte chyeju lu la na lam rai nga ga ai, ngu ai hku na mung tsun mayu ai. Re hta e, ya ga shawng lahkawng hpe tsun re na ngai hpungdim mayu ai, ndai mung Chyum laika hta mu lu ai, ga shadawn ni rai nga ga ai. Rai jang ya, Luka daw kaba 5 kaji 1 kaw na hti mat wa shaloi mung, anhte mu lu ai. Dai hte maren sha i Yawhan daw kaba 21 kaji 1 kaw na anhte hti mat wa shaloi, hpa baw mu lu ta nga yang ndai, Yesu a sape ni nga hkan ai lam le i, nga hkan sha lam anhte mu lu ai ndai gaw. Dai shaloi gaw ya, ndai Yesu Hkristu a matsun ga i, Yesu Hkristu tsun ai ga hte maren galaw ai, n galaw ai, ngu ai i ndai anhte ndai kaw mu lu ai. Sape ni gaw ndai nga hkan sha ai sape ni rai nga ai. Tsun mayu gaw nga hkan sha let kan bau bungli hku na galaw sha ai i. Rai shaloi gaw, Galili nawng hta du hkra ladaw i, nshung ta hta gara yang kaw nga grau nga ai, ginhtawng ta hta gara yang kaw nga hkwi yang grau lu ai, lanam ta hta gara yang kaw nga gaw gara hku up chye ai, shanhte mahkra chye ai, grai kung ai ni re. Rai timung, ndai kaw anhte yu shaloi gaw, shana tup shanhte shakut yu sai, rai timung, nga langai mi mung n lu ai, dai hku nga nga. Shaloi gaw Madu Yesu Hkristu gaw hka sung ai de, naw sit na sumgawn hpe jahkrat du nga tsun ai. Dai gaw tsun ai ga rai nga ai. Shaloi gaw sape ni gaw, anhte shana tup shakut yu sai, rai timung nga n lu ai, Madu e, rai timung ya nang tsun ai hte maren anhte galaw na re, nga nna, Yesu tsun ai hte maren, sung ai de sit re na, sumgawn hpe jahkrat re shaloi gaw, nga manu mana hkam la lu ai lam i, dai kadun ai hku na tsun ai re i, Yesu a matsun ga hte maren sha, tup hkrap i, n shut n shai hkan sa madat galaw re shaloi gaw, n hpaw n ya re, chyeju lu la ai, ngu ai hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Rai jang langai mi gaw, gara kaw mu lu da nga, Naga Shaka Dingsa, Hkawhkam laika lahkawng, daw kaba 5 hpe anhte hti re shaloi gaw, Suri hkawhkam wa a hpyen jau bu kaba i, စစ်ဦးစီးချုပ် ngu ga le i, hpyen du kaba Naman a lam i, anhte mahkra chye ai, shi gaw ndai hpyen du kaba gaw rai, rai timung, shi hta e manggang ana kap ai i, manggang ana kap ai rai majaw gaw, grai shi hta myit kaji karen re hku na nga ra aten ni, na na rai mat wa sai i, dai gaw, Karai Kasang a magam gun i, myihtoi wa a matsun ga, hpa baw du sanit lang wa sing shin kau u, shaloi gaw na manggang ana mai na re, ngu na i, Naman hpe tsun ai. Shaloi shawng daw hta e, hpyen du Naman gaw grai pawt ai i, ndai zawn re Yawdan hka hta sha shin nna she, nge ana mai na she nga yang gaw, ngai nga ai mungdan hta, Yawdan hka hta grau i hkyik ai, san ai hka ni grai nga ai, dai hkan e shin shatsai kau na rai nga ai, ngu hku na shi shawng daw hta tsun ai. Rai timung, shi a hpyen ma ni gaw shi hpe hpaji jaw na, hpa mi rai rai, ndai Karai Kasang a shangun ma myihtoi wa tsun ai ga hte maren nang hkan galaw na, lama wa na, n mai nga timung, asum n nga ai, n sum ai, sha pyi hkan galaw yu, ngu na tsun re hta, hpyen du Naman wa mung, ai hpa mi rai rai galaw yu na re, i ngu ai hku na, Yawdan hka de shi lahkam shang re na i, shi hkum hpe sanit lang tsing shin re shaloi gaw, shi a manggang kap ai hkumhkrang hkumshan ni mahkra galai mat wa na, ma ngai a hkumshan zawn re shi hkumshan galai mat wa ai. Ai rai majaw gaw, ni Karai Kasang a matsun ga nga hte maren anhte hkan nang hkan sa galaw rai yang, anhte a asak hkrung lam n kaja kaw na kaja de galai shai mat wa lu nga ai, ngu ai hpe mung, anhte sharin la lu ai. Chyeju n lu la shi ai kaw na, chyeju lu la nna i, anhte kabu a lu ai asak hkrung lam de mung anhte du wa lu ai. Sadi ra lam gaw, mi shawng daw hta tsun ai hte maren, Satan wa a sumpu hta shang rawng nna, Karai Kasang a aga hpe tengman ai lam hpe nyet kau ai hku n re ai sha, Karai Kasang a lata hta sha anhte nga ga, Karai Kasang a shingkang shingwang kata kaw sha nga ga, Karai Kasang a sumpu kata kaw sha anhte nga ga, Karai a matsun ga hte maren asak hkrung yang du sha she, anhte asak hkrung lam gaw tengman dinghpring san seng chyoi pra manu nan i Karai Kasang a man, masha a man, arawng lu myi man pa lu ai asak hkrung lam de du lu na re, ngu na i, dai ni anhte Karai a mungga hpe jawm madat n-gun na lam hta e, kamsham nga let, mungga matsun nga ai hte maren anhte manat mara, hkan nang hkan sa nga ga, ngu ai ga baw hte e, anhte ndai daram wa mi i, aten la na Karai a mungga hpe jawm madat n-gun la lu saga ai re. Dai majaw, hkrit hkungga ging htum ai Karai Kasang hpe e, anhte tsawra kamsham let, dai Karai Kasang a mungga matsun nga ai hte maren, anhte madat mara hkan nang hkan sa nna, Karai Kasang kaw na mauhpa laklai ai shaman chyeju ni hpe anhte hkam la re nna i, chyeju hpring tsup ai Hkristan asak hkrung lam hta kabu a lu ai hku na anhte matut asak hkrung hkawm sa ga, ngu nna ndai ram i mungga de tsun let n-gun jaw hpung dim ai re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.